Ang pangit ni Gab-Gab. Gigil na. Gigil. Yak! Ang pangit! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Yak! Parang bading. Parang bading lang. Uy! Mata mo ah. Paano kilig? Kilig na. Kilig na, Gab. Ay! Aray ko! Oo, sige. Ayun na daw, bet on your baby. Gab! Kilig na, kilig na. Ay! Asa na si Sir Chip? Gab! Gab, Gab! Ay! Tili na! Ay! Nanggigigil ka talaga, taba ah. Aray ko ah, masakit. Bilang na 1. Bilang ka na 1 3 4. Ay, eh, 3 pa nga lang eh. 1. Bilang na uli. Ay, hindi na marunong. Bilang na uli. 1 2. Ay, ano kaya yun? Ulit, ulit. Ay, 4 5. ABC naman. A. Ow. Ano kaya yun? Oh my God. Oh, yan likot-likot mo. Oo, sige, sige, sige. Mauntog ka. Oo, para kang ano. Aray ko ha, mambubugbog ka na naman. Likot mo, Gab. Bye-bye. Bye-bye na, taba. Bye-bye. Saan ka pupunta, Gab? Saan ka punta? Iyoko nga. Init-init sa labas eh. Aray ko. Bye-bye. Choco yan. Ayun na, natili na sila. Natili sila, oh.